Eto šta je donijela operacija Iračka sloboda. Toliko za večeras. Žurimo na avion za Denver. Laku noć. 1995. godine otvoren je međunarodni aerodrom u Denveru. Nakon otvaranja kritike su bile podijeljene. Neki su bili oduševljeni tehničkom savršenošću i modernom tehnologijom, dok su zaposleni na aerodromu i putnici izjavljivali kako ih uznemiravaju čudni murali na zidovima, čudne skulpture i natpisi koje nisu mogli protumačiti. Glomasni kompleks aerodroma ima neočekivani izgled svastike zbog kojeg se javnost dodatno uznemirila. Zbog pritiska javnosti dodat je modul i staza na jednom dijelu kako bi se razbio izgled svastike i umirila javnost. Na glavnom ulazu nalazi se spomen ploča s masonskim simbolima. Unutar spomenika nalazi se vremenska kapisla nepoznatog sadržaja koja je zapečaćena i koja će se otvoriti 2094. godine. Zatim slijedi nešto još čudnije. Neobična skulptura Mustanga sa svjetlećim crvenim očima težine je 4100 kg. Zanimljivo je kako je kipar Luis Jimenez poginuo kada je dio kipa pao na njega. Kip izaziva uznemirenost zbog jarkih crvenih očiju koje svijetle u mraku. Bilo je zahtjeva da se ukloni, ali to se nije desilo. Kao da zlokobna skulptura Mustanga nije bila dovoljna, dizajneri su odlučili na prilazu terminala postaviti kip Anubisa, staroegipatskog boga smrti i zagrobnog života. Kip je visok 8 metara i težak 7 tona. U unutrašnjosti aerodroma nalaze se mnogobrojne skulpture krilatih mitskih bića, zvijeri koje liče na zmajeve ili demone, koji su se nalazile kao skulpture na vrhovima gotičkih katedrala zbog tjeranja zlih duhova. U jednom dijelu centralne zgrade nalazi se čudan prikaz crnog sunca koje kruži oko običnog sunca. Crno sunce predstavlja simbol okultnog značenja te nacistički simbol. Zidovi su oslikani bizarnim i zastrašujućim muralima koji sadrže teme koje se odnose na vojne represije i jedinstvenu svjetsku vladu. Javnost je najviše uznemirena muralom koji prikazuje mrtvu djevojčicu. U muralu koji nosi naziv Rat prikazana je stravična figura s gas maskom u uniformi koja nalikuje nacističkoj uniformi s golubicom koja bježi ispred isukane sablje, a oko centralne figure nalaze se majke koje oplakuju mrtvu djecu, dok se pod nogama centralne figure nalaze djeca koja su već umrla ili umiru okružena minijaturnim mrtvačkim sanducima. Autor murala nije zaboravio ni oružje i nacionalna obilježja naroda bivše Jugoslavije. Na muralu se nalaze Hrvatska, Slovenska kao i zastava Bosne i Hercegovine s ljiljanima. Razdragana djeca koja su obučena u narodne nošnje nose mačeve i automate koji su sijali užas i koji se šire prema Crnoj Africi, arapskom svijetu i azijskom kontinentu.